بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها الإخوة الأعزاء، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اليوم في المجلس العاشر بإذن الله تعالى، ونتكلم في آداب الصيام الواجبة. Alla dongen kamma hada maxa geme, a do Alla tiganden palle, nan calla annabi ɲimme maxa. A da kadun konda sahaba daro, a lenki o dimasinga, o gana alhadinga. O sahabanu a 26 ŋa lenki, sahabanu a 26. 1444 sina bane, ke ŋa ni faren perego na giri Makka katta Madina. Na giri ke ŋo geme avril ŋa, o ken ka ha 19. A 19nde, na 2026. Te Alla dongen kamma hada maxa geme. Lenki ho gelle taxu deren gira tammundi ŋa, majlis al ashir. Taxundi gira dingira tammundi, awa sehene sumen jikku wajibinto ɲa kamma, jikku mino ga wajabi sumanan kamma. An na kun dabari lenki darsunna ku ɲa kamma. Walla tigana Alla kebe a ga ra, a ga honu ŋa a ga ri kanda kata jikkun po wuruginte, kata jikkun po timmante. Walla tigana Alla kebe ga ra hollaqe po, a neman pollaqu, a ga ra kunŋuɲi komondaŋani. A honnan ciraxu, an pollaqu, hada kunŋuɲi komondaŋani. Komonŋa hay sondomu xusanta nore, hay sondomu xusanta nore. I da hinun paxi xa ŋa, i lege ke ŋa, i lege hinun paxi xa ŋa. I da baraje ŋa, i da ke mundu, baka Alla noxo, i da baraje mundu, Alla noxo. A da halla koyano, ku benu ga ri du balle baka Alla batu maxa, a da kun xa sondomun penkindi, a da kun condomun penkindi baka Alla batu maxa, a xusanta ɲa hijabu ya, i do kamanen noron naxa, ke ɲa barte a do ke da, i kun kamannu, a do kamanen noron naxa. Alla da tage honu yogonu, a da kun kanda te fasangun taxu, a da hinnaye. A da honu tananu, a da kun cankundi, tatelingon taxu, a da hinki, a hikma, simmayo ke di, haqiranto dangani, haqira siro dunkono dangani. Wo sedine dankanaxun kamma, nanti fare Muhammadu, Alla komi ɲana fare ɲani. Fare kebe ga xayi ti bati honu, bati honu, batiwun po kallanke, xayi ti batiwun po kallanke, a do jikkunun po timmante. Kamanen da kisen do nema ɲa fare ke dangani, a da kadun konda sahabanu. A da soro su ga bati di bate sirontaxun ŋa, ma barajinden kota, ma sagayen kota. Alla nda kisen gabonde kamma. Maremu lenki, o sehene, o na tu nanti sume. Jikku gabu gabu o sumen dangani, sumen ta timmene a ga nta ti kun jikku siru. Donc, simen ŋa, sumen ŋa nta timmene ma ŋa na sigi ti kun jikkuniya. Kun jikkunu ke ta, o taxandini, taxandiranu hilla. Jikkunu a de kunni wajibi ɲa, kare sunta sumananda, an na kun korosi, an na tangande ɲi kamma. Jikkunu wo ga de kun mustahabba, i da kun xanu, i da xanu ke ta sumana, an na kun xa korosi, an nan cigiteya. Lenki ke ta, darsunŋo kebe kamma, ken ni jikku wajibinto ŋa, o gelli jikkunu ga wajabi sumanan kamma. Sumanan ŋa an nan cigito ŋa, Alla ga ra kebe wajabindan kamma, gelli batu ŋa. Batu gu benu go ɲana ti sehe ŋa, walla go ɲana ti ɲangolle ŋa. Awo gelli kun batu ho hamiranta he ŋa, farlan callun karagi. Farlan callu ku be karagi be ga ni silamaxun gondo man poxote ŋa. Sahadatayni dange halle. Alla bana naxun dange halle, a do nan xire ti faren faren naxun ŋa. Ke ŋa na bugunu salle ke an xoto silamaxun gondo manun kutten cuya. Salle ke ani silamaxun gondo man poxote ŋa sahadatayni ke dange halle. Salle ke be megani a da silamaxun gondo man ku karagi a di suka humamiya. Tayo xaramoxo da ken kono dangani nante, sar farlan callun karagi. Fal sallu ku i da silamaxun gondo manun karagi di suka humamiya dodi. Salle ŋa na irini ɲa, salle xila na ŋo sallen xilli. Salle xilli ke noxondi, an ŋo tini ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Salle siginden xa noxondi xadi, salle ŋa na sikki. Salle siginda na ŋo kus digamu hilli a wo sageni de xadi. Ken bire ŋa a ga na te, a ga na kibarun dabare, takbirun dabare, a ga na ro salle noxondi. Salle ke noxondi xadi, an ŋo xirene ti Alla bana naxun ŋa, nanti tonŋu bati kamani ta ga nta ti Alla kapalle mantayi. Muhammadu na xay fare ɲani, donc a kome ɲana fare ɲani, an ŋo ku xarana tasahudu ke noxondi. Tasahudu ke se hanta gutasu, tasahudu hanando hillandincu. An ŋo ke digame an ŋi sagandini na tawhidu ŋa, na kurmankaxundi. An pay gara sallen kini, an da tawhidu ŋa an da kini. Sallen ŋa a da jakka lo de ti waxati ɲa yi. An ga na suxuban calle, ille ŋa na kari, an na daga an gollen ŋa, donc, salle hana ŋa na ri, an na sigindi, an na salle, an na jokina an gollen ŋa, ke ŋa na dangi xadi laxasara ke moxo di, huturo ke moxo di, saxo ke moxo di, an go gollen waxati su yi, sallu ku waxatinu ŋa na ri, an ni sigindi, an na sallen dabari, ken palle ke ta an na kontina an golle ke, ke ɲa ɲaana kota baane, ma ga ri koye, ma ga ri xasoye, ma ga ri sine ŋa, sine ŋa na timme ke da, a ga na ɲi kebe ga an kitten ŋure, a ga ra ni sabun baga, an na jakka ŋa, an na bagandi. Donc, silama wa salle, ay ga ra jakka londi duri ti waxati ke, illan ku pay ŋa, farlan calu ku karagi kebe hoge dabarne. Salle ŋa a da sume londi duri, a da hoy me rondi duri, kebe ga xoto na ɲi sumana ŋa, Alla nte na ken dabare sumana ŋa na sumu. Yigande, a do ji, a do kummenu tananu, ku ɲan kaba maxa, a na ɲi ke da, ku sosu salle noxondi. Salle ke noxondi, anta Alla nta yigene, Alla nta minni, awa, digame duranta di, a na ɲi sumana, Alla terene, Alla da saxandi, Alla wa rini, Alla wa soyini, ken ta hoho ɲanan cume ke xa, an ga na ke dabari salle noxondi, han callen ŋo bonno, salla na an ga na ndutugo, an ga soyita, an callen ŋa bonno, holla an ga na digame tana koni, walla an ga na xenqe, a na ɲi sumana ŋa Alla ke su dabarini, Alla saxan na xenqe. Yo, a na ɲi ke da su salle noxondi, ke su kabanten ŋo salla yimme maxa, digamen kabanten ŋa maxa, soyen ŋo ke moxo di, illa, daga na liye, ken cu kabanten ŋa maxa salle noxondi. Donc, salle ŋa, a da sume londi dudi ti ke nuxuya. Donc, a da hiju, ke ŋa ni silama ŋonnama karagandi, a da xarondi dudi xadi, nan tudi sallen cartunun kabi, aw gelli sartunu go kabiya, an nan jonkoy Alkaba yi, Alkaba go kitene nuxu be, an nan jonkoy Alkaba, an na salle. Donc, Alkaba yorinde ke xa xadi, xa ni hijun gondomana naxati du bana mbiya yi. Gondoma naxati be ga wajabi su, hija nan kamma, aw gelli ko ŋa an na Alkaba yori. Donc, salla nan xa, an ga na sallini an go duna nuxu su, an na Alkaba mundunu, Alkaba go nuxu be, an nan jonko yere ŋa, an na salli. Donc, o ga na ke digamu hay sasa. Donc, salle ŋa a da silama ŋondomanun karagi, a di sorondi dudi. Donc, ke benen ke da ke ga na sabato maxa, a wajabi o su kamma, o na salle ŋa, o na korosi, o na sigiti salle ŋa, o na gondomanun tu, o na wajibinun tu, o na sartunun ŋa, o ni tu, o na kini waxatinde xadi ka hini jama ŋa misidun noxondi. O na sallo, yugu xoro, a na sallon kini waxatinde ka hini jama ŋa misidun noxondi. Ken ɲa na gelli Allan kanne ŋa. Allan kanne ke be yimme sabo da de. Sumen ga ɲa kille a ga wajabi matonun kamma, a ɲa ti Allan kanne ɲa yi. Ken bire ŋa, salle ŋa na xate, salle ŋa, an ga na salle ɲebe be, Allan kanne ga nta xadi. Donc, ken na mani wajabini, a da yan xate ɲa wajabini, komon kamma. Xoy kallanke ŋa ti, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Kallanken dali suratu Maryam noxondi, biranbe a ga ra annabi ɲimmu a do xe farunŋa, a ga ri i xisanun li to dangani moxo siri, na wutu Yahya di, na wutu Zakariya di remme Yahya, na li Maryamu di remme Isa yi, na lo Ibrahimu nu, Ismailu nu, Ishaqa nu, Yaquba nu, Idrisu nu, a Musa do Haruna nu, biranbe a ga ra kusu koni, a ti, فخلف من بعدهم خلف. Sage batte buru, sage ku soro siro battendi, kunna sallu ɲebebe. I batu do linŋon battenŋa, wajibi huccinne, worni sedi, xaya yimben noxondi. Woni da koy nante xaya ke himbi, gidi, gede, himbi ngidani, gelli jahannaba noxondi. Hono xa da koy nante xaya ken hibure ɲayi, donc an ga na fasari hoya, huccinne, worni sedi, xaya no himbi ngedendi, walla huccinne, worni hibure, worni kenge malle maxu. Kamane ŋa da soro bugadi, a ga nta kubenu ga na tubi. I ga ra golli, i ga tonŋondi na golli siren golli, kun kamma ni worono arjanna di, hinti toɲa na biccinne su gelli gollunŋa. Donc, ke da koy, hada an ga na sumu, an nan killun toxo sallendi, an na sallenŋa, an na korosi. Sumano yogonu wa di, wonne xuntaxu ɲana ti sallenŋa jaman noxondi, kayini sallenŋa jibinnaxu ŋi kamma, o da koy sallen ni wajibi ɲa higu xorun kamma, jaman calle misidun noxondi. Alla do ɲamarti kenŋa hi kitabe ke noxondi. Biranbe kallanken ga ti, وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا، أي يعني أتموا صلاتهم، فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. O ga na hayindi katta ke aya yi, kamanen ŋa a ti faren da an ga na sahabanu ku di, an ga ra sallen cigindi dangani. Jama yogo nan cigi di sahabanu ku di, dan batte, honu tana, jama tana, kunni gajaɲo ku ŋutu, jama yogo na salli dan batte, jama yogo kunni gajaɲo ku ŋutu, ku bane ga na sujudi. Yala jama hana kebe ga salli dan batte, i ku ŋa ni sallun timmandi, donc jama bane ŋa, kun xa na, i ku ŋa ni sallun timmandi, kun xa na daga xa halle, i na korosinde, ku benu ga ɲi korosinde ɲaana, kun xa na ri, i na salli dan batte, i ni sallun ŋa, i ni timmandi, a ti ke su kamma, a xa na xa du korosi, a xa na xa gajaɲo ku ŋutu, an ga na hende Alla sennaxo ŋa dangani. A hay ga ra ɲamar de ɲa ti jaman callen ŋa, ke gajaŋen bire, a do kannen bire, ke aya, ku ayanu be ni ga kundu, ku wa hay xilli nanti salatul khawfi, kannen calle, ku ɲa hay ga ra na ken bangando dangani. Ken bire ŋa jaman callen ŋa wajabi, sahabanun kamma, faren di sahabanun kamma gajallaxen ŋa. Donc ka hini kanuyen ŋa, ken bire ŋa an ken bogo maxa fakkendi, an go haqira taxendi, an ke ɲa ŋa wulanta ti ken ŋa, an ke ɲa do ken nan xawa. Jaman callen ŋa maxenu, gajan dingira ŋa, ken bire ŋa an na to jaman calle an taxen na alhala su kamma. Abi Hurayrata kamanen da dunga dangani, a ti yugo hinkinte, a ti Alla faren dangani, ya Alla faren, a gesun da nan tinke maxa de, a gin gesunu katta misiden ŋa. Faren da newunde ɲa dangani, biran be yugo ngari halle koy, faren da xiri, a ti yala ŋo salli xille mukuba, yugon ti yabo, a ti ken bire ŋa ɲimindi, ɲimindi. Muslimu a da ke hadise a da bagandi. Ken bire ke da faren ŋa, a ga ma newunde ɲa hinkinten dangani, jaman callen toxen dangani, na ka hinkinte ɲani gesunda na xanta maxa. Ken bire ba an ken be ga ni yaxaranten ŋa, an ga ternanta sikantanun pilli kamma, an ke ŋa alhala ɲaana kammo xadi. Ken bire ŋa jaman callen ŋa a toxe. Aw gelli sallen ɲebebe ŋa, aw gelli yebebe ŋa, yebebe, sallen ɲebebe ŋa, salle ke jaman calle ke xabe. A ga wajabi hadamaren men ka yugo xoren kamma. Donc an ga na jaman callen toxono tanni, an da a sallen ŋa, an da yebebe, an da ndu kuma xeerin po gabe gabe ŋa. Xeeri kebe go jidi, hisirungo jidini ti jaman callen ŋa. Nanto de jaman callen ŋa, salle a na jidintengo. Xoy ken gari hadisi sahanton pille de, nan bugu Ibn Umar a noxo kamanen da dunga do habe maxa. Nanti Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ti, salatul jama'a, jaman callen ŋa, aw hasono banan callen ŋa, ti bi 27 daraja, 27 do darajanu ɲeri. Donc, an bane ga na salla an kara, an ga na salla an kara walla an caxandi, a ga na siro ne, an na baraji bane, an na ken kita. Donc, an ga na salli jaman ŋa sasa, 27 do darajanu ɲeri. Daraja su ga de seren taxen patu a ga nta ti Alla. Ken bire ŋa an pay ga ra ndu kuma, an pay ga ra ndu kuma. Ke maslaha xore be go kitene, jaman ŋa, silaminu ŋa na ka huma me go salline. An da ndu kuma ken baraje ŋa, an da ke baraje, an da ndu kumay. Donc, xanuyen xadi, a do domiye kebe go kitene, o ga na me ɲimi sidu ndo go salline. An pay ga ra ndu kuma ken ŋa, o ga na me ɲimi sidu ko ani, silaminu ŋa o na domi. Donc, xanuyen nari, donc, benu ga ma xarodi, i na xara. Donc, hata ginten ŋa, o na me dema. Donc, lo juro ga na sere be kamma, o na bangande axinu dangani, o su na axe ke, o na dema, ken cu hay ga bango dangani ku bito. O jamanu ku benu de, sallunga, sa jaman callunga kutu bako maxa, ken bango dangani moxo siri, o hay sasanu ku debe bane noxondi. Tane axa ga na me ŋar noxu be, axa na ɲa xoy mu ke ɲa. Axa da ɲi nan xaso, o su na me ɲi farlan callu ku karagi, an ta sallin sere halle misirin da, axa su na me ɲi waxati su, axa wo me ŋalli, axa wo domini, axa wo domini xanuye ŋorni. Donc, ke da koy nanti jaman callen ŋa, fayida xore xore a na di. Donc, an ga na jaman callen toxono tanni, an da ndu balle, yangan xaten dangani, an da nafaxuno, an di xawancan naxo. A di hadisi sahanton pille di, nan buga Abi Hurayrata noxo, nanti Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, Annabi ti sallen poxote nafaxunun kamma, ken ni saxon calle ɲa, a do fajirin calle. I ga ɲa to kebe go ku sallu hilidi, i ɲirini salle, hare gani go tirin xisina, hare gani go kurumuna, i ɲirini salle. Farenti ke hamme, i na sere ɲamari. A na sallitin soronŋa, sage do yugo xoruna daga do dubatte, so an guma gi maxa, nan daga katta soroye, ni komponŋa na bi kammati mbenŋa, ema kemberenŋa, farenŋa hamme ti ke. Na kay faren pammi hinna xotenŋa ti matonunŋa. Ke da koy jaman callen toxenŋa, hisreti. Yani an ŋari ɲaŋenŋa ni moxo siri. A di Sahihu Muslim ndi xade, nan bugu Ibn Mas'ud noxu, nanti Ibn Mas'ud ti, a sere be hagana linŋan dangani, an na Alla gemmallen maxo xumbane, silami ganaŋa, An na tangande ɲa farlancallu ku karagi kamma. I go sallunŋa i gi xilli nuxu be. Nanto de Alla da kanden cunna, a da ke ɲa ga nabi dangani. Aw gelli kanden cunna ŋa keta na farlancallu ŋa ni i kini nuxu be sallengo xillino. A ti kundi dungari sere sunta bantene, sa jamancalle maxa, a ganta ti munafaxi, a nafaxaxun tuyintengo. Sere ɲi kundi, i ga xerini soron pilli. I na a ni kitten caxo soro hilli kunken kamma, i na xiri me gara sigindi safan noxondi. Ke sudi ganta munda i go banan callini i kara, i ganta munda i go banan callini. Ke ayeni kene sahabanun du do xotoyen xempenŋa, donc jaman callenŋa. Aw gelle sumanunŋa xadi yogonu, kunŋo xempenandange ɲana ti ɲamariyenŋa, na cigiti sallunŋa, na xempenandange ɲana ɲamariyenŋa, ɲamarun noxondi. O xempenandange nda bari ɲamarun noxondi. Mana i kun xenxene na farlancallunŋa ni toxo, na xenxe baka farlancallu maxa i waxatinŋa i na sumu. An na xenxe ma sallenŋa waxatinŋa ri dange an maxa. Yo, ke xani hixuninte a bangantenŋo moxo siri. Xe xaw gelli yebe be un poxotenŋa farlancallun dangani. Ma tuwanun po gabe ga konnu imme nanti sere be gana farlancalle. An gana lelendi baki waxati maxa. Nandi lo juru susu kamma ite sariya ngara lo juru benu dabari. Nanti ken calle anta lage, ara, anta lage nanga harangana kame salle a salle. Anta rage na dangani iti dalile ɲaminnayi. Annabi kati sallallahu alaihi wasallam, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun." Sere be gana golle dabari o ɲamare ganta kamma ken golle a sagante ɲani. Muslimi da ke hadise bagandi, ndongo sallunŋa hikini farendi matonunŋa waxati ganke ɲani, koy kallanke ngara ken koni, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Farlancalle a ɲa muminun kamma wajibinŋa waxati ganken xani. Kemberenŋa kebe keni hikanunte moxo siri an gana sumu. Maxa sigi an go da xenxe, ma farlancalle gari danga maxa kenni hingar ɲange a xorenŋan moxo siri. Kenni wango wadi hakanuntenŋo moxo siri. Na sallenŋa na kini waxatin maxa, i waxatin tanan maxa, annabi ɲamarenta ken kamma. Kemberenŋa keta kenŋo ɲana golle sagante ayi han golle anta ragene, an gana taxu. Farlancallen nalli nan danga maxa, na jur susu kamma hete. Amma salle, nanti ken golle anta ragene an gana nduti annabi ɲamarenta ken kamma. Donc an gana sumu, an nandu korosi, maxa sigi hango xenxene de, farlancalle go dangena maxa, maxa ken dabari, an gana ken dabari nda, anda hixuninta xore dabari, anda golli buru xore dabari. Aw gelle jikku wajabintonŋa xadi, sumananŋa, an na lato baka hoho, Alla gara haraman maxa, faren gara haraman maxa, gelli sohunŋa hado ɲangollunŋa, an na lato baka garenŋa, garen ni na xibarinde ɲa ti honŋa, kebe ga ma ɲa, a ti garen cu hoxorini kanunŋa, nan gara Alla kamma, ado faren kamma, an na ho dambe kata Alla yi, walla an na ho dambe kata farenŋa, be tahlila haramin, an na ho haramunte go dagandi, na ɲa Alla da kaba, walla Alla gara kebe kaba, an na ken dagandi. Donc maxa ke ho su dabari, xoy kallanken ga ti, xa maxa honkoni, xa maxa ti, honda ŋa na xa nenungo kebe maxan kutunu gelle garenŋa nanti keni halale ɲa, keni harame ɲa, kuda xa na gara Alla kamma, yemmu ku benu garen caxa Alla kamma, inta taxidari kitene, daxan biccine wi dangani duna dita, yanga xaten po mamante, kenge dangani xumbane, kembira maxa, Alla gara kebe kabandi, maxa ken dambi nanti halale ɲani, na ɲa to axunta maxa. Alla gara kebe ɲa haramiya xadi, maxa ken ɲa halaliya, na ɲa to axunta maxa. Ke so gelli nangara, Alla kamma di fare. Adi hadisi sahanton pilli di, hadi tananu, na buga Abi Hurairata nuxu ado soro tananu. Nanti annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ti, sere be gana gara i ke kamma, du tuge kamma, an nan taxuran maxa gemundi, himben noxondi. Donc annabiya a do gongo baka himbe, baka garen maxa. Annabi do gongo baka garen maxa, farenŋa to dangani, "Iyyakum wal kaziba." Ŋa xa gongono garenŋa, garenŋa na seren kandana kata golli buru ɲe. Golli burun xa kunnan kandana kata himbe ɲe. Seren ta gillango garana, hankengo gare ɲa xerexenan pinun cudi. Megaran toxon cahan Alla noxo nanti karsani garanta xore ɲe. Buxari do Muslimu hida ke hadise bagandi. Sumana, an nan du korosi baka maxance hendenŋa, a ti maxance henden ni. An na honkona ŋaxen dangani, an ŋaxenŋa na honkona halle, kebe a ganta munda. An bana keta, an da maxan kutu ti honŋa, an da maxan kutu ti honŋa, go kebe xonni, an da maxan kutu ti, i tagaye ɲa i ba, a tage moxo ɲani ba. Awa sere be go jugumunu, an da warti ti ken ɲa ba. Ma sere be ga ni yaxa bane, an da warti ti ken ɲa ba. Ma sere be ga ni hinkinte, an da warti ti ken ɲa ba. Donc, an bana an ga ra warti ti ken ɲa ba, an ga ra koni la bexunden kille ɲa kamma, a do bonondinden kille ɲa kamma. Walla an da maxan kutu ti ho ɲa yi, a go kebe xonne, gella tagi jukunun ŋa, an maxa ti sere danŋa ni xawuya, an maxa ti fasixi, an maxa ti sere danŋa ni jenana, an maxa ta danŋa ni fayana, kundime xa waranu, an maxa sere xiri ti kun ŋa, nanti ya ke fayana, ya ke xawuye, maxa ke sere xiri ti kun ŋa. Donc, an ga na ku hoho koni adamarenmen danŋa na halle, a ga nta kemina hara jikku ɲa ga na ke da, a te kemina ke a toxoni maxancende. An bana ke da an ga ra kebe koni a jikku ɲa ni ba, ma jikku hete maxancende ɲa ni ke da. Annabi, i da annabi tirindi maxancende ŋa nanti maxancende xa ni kannun ŋa fale, farenti. ذكرك أخاك بما يكره, an na honko na ŋaxenda a go kebe xonni. Sahabanun ŋa i ti Alla fare, n go kebe konni ŋaxenda hara jikku ɲa ga na xa hara ga na gi ŋaxe ke. Farenti ke da n go kebe konna ŋaxe ŋa, donc, a ga yimme de, ke ɲimme a na maxancende ŋa, a ga na gantay ke, ke ɲa na garan binne ɲa, ke ɲa na gar ken xanxol, ke ɲa junubunu hilla ke da, an da maxance, an da garen xa sitay. Donc, Muslim a da ke hadise, a da bagandi. Donc, Allahu Ta'ala a do kaba maxancende ŋa Qur'ana xore ke noxondi. A da xawancannaxo ti sawaranun po ŋar ɲaŋe, ɲammoxonun po ŋar ɲaŋe, a da xawancannaxo ti sere ɲe, sere be ge a xin purenciye ɲigana. Donc, a da xawancannaxo ti ke ɲe. Kallanke ŋa ti, ولا يغتب بعضكم بعضا. A xa du banan be maxa, xa yogo maxance he. Yala xa du banan be a mundaba. An na ŋaxin ce ɲiga, a hurengo saxa ŋure. فكرهتموه. A ta xa da ken xoni, a xa nta ken dabarina, a xa nta ken munda. A ga nta ke munda moxo be de, xa da maxancenden xa xoni nan xoto ke moxo di. An ga na sumu, hari sume ga he maxancenden kabanten ŋa maxa, an ga na sumu xadi, a maxancenda kaba maxa nan xoto hilla xadi. O no sumu ŋa honi korosi, baka maxancenden maxa. Annabi da xibarinda ɲa nanti ŋarindi beta maxa wariyen kota, i ŋarindi soroya, sigaɲo wi dangani, gelli kirenŋa. Yo kama ni ye sonuku kurombasi, ni ye sonuku jaromba hadi gijimu. I ti Jibril dangani, kunu kono xayi, a ti kunu soro benu ga adamarimun ciye ɲigana, i go xenne adamarimun paten noxondi. Abu Dawuda da ke hadise bagandi. Ken bire sumana ŋa, an nan du korosi maxancenden ŋa. Sumana ŋa, an nan du korosi xadi, baka namimaxu ŋa. Namimaxu ni na digame wutu, sere digame wutu, nan daga kiɲandi sere tana, bonondinen killen kamma. A xa na gilli junubu xoru ɲa yi, faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ti, لا يدخل الجنة نمام, namime ken nta rono aljanna de. Buxari do Muslim gema di, a di hadisa andon pille xadi. Na bugu Ibn Abbas noxo, kamanen da dunga do habe maxa, nanti annabi ne maro kise ga dangana, na annabi dangi ti xaburun hilliya. Faren ti ku xaburun hilli o kamana ɲangan xata. Inta yangan xateni hi xori me xadi mene hamana heti, a xori ŋa ni sere garante na toxono. Amma bane ŋa ken may di sonondini baka tanji ŋa. Bane ŋa ken ɲi terne sorondo me naxati namimaxu ɲa yi. Ken bire an da ke hade ke ŋari. Donc, adama ku ni jikku ni hillay. Sere ni di korosi baki a moxo siri. Ho hana ke a ga ta may di sonondini baka tanji maxa. O no di korosi baka tanji ŋa moxo siri. Surtout o ku yigun kunda. O do yaxarun ta bana tanji ke noxundi. Donc, Allah ba, tanjini, tanji kutte na bugu halle, a na ra ɲiramun ŋa. An na salli, a na ɲa ke bire an ke da an do sobe ɲa he ga salli. Yugun ŋa o ni du korosi tanji ŋa moxo siri. Yugun do yaxaren coxo do yaxarun ta bana ke babu noxondi. Donc, hari ya hadise tana di nanti, o no du korosi tanji ŋa, tanji kutte, a wo gelli xaburi ɲaŋa xaten po gabeya. Donc, jikku hillandin kanu ŋa, nan tere kebe ga ɲi terene, sorondo me naxati namimaxu ŋa, faren da tamari kittu hilli. A da a kara na bane saxundi ho kamma, nanti a me wadi, a na newonde ɲi kamma, o di go kawana. Donc, ke da koy nanti namimaxu, jikku sire ti namimaxu, bonondinde ɲani, sere bane dangani, a do jaman dangani, a do na silaminun ka honga, na kum boxo bakamiya, a do na xonnaxu liti sorondo me naxa, ke yani kallanke ŋa ti, ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم. Maxa kuna na ɲaŋe, kuna na xore su, maxa ke ɲamariyen batu, sere loxonte gani, maxancendana gani, terana xore gani, ti namimaxu ŋa, ken bire sere be ga na ri, wandi digame kiɲanda ŋa su, a wo daga nan xa digamen kiɲandi, soro ŋa an nan du korosay. Sere gorna kana nanti soronda ke do ke a konanda, an xa gara hokoni ta, a wo da kiɲandi. Ken bire o no du korosi namimaxu ni jikku birayi, Allah ndo do silaminun tanga baka bay. Sumana ŋa xadi, an nan du korosi baka jambaye ŋa, golle lemmaxundi. An go golle su dabarini, a ɲa gagande ay ba, a ɲa gol ɲalle maxo ay ba, a ɲa kitiran golle ay ba, a ɲa luwasalle maxo ay ba. Hoho, o go me haraxu, haraxu na di. Donc, an nan do korosi ke maxa jambaye dabara di, an na noxudun xullaxu, ngarabe dabarini hoho su kamma de sawarande, ngarabe dabarini hoho su kamma, an maxa jambe ken noxondi, jambaye ŋa haw gelli junubu xoru ɲayi. Faren ŋa annabi a bari baka ja ke kamma jambana maxa. Faren da koni hadisen da ti, "من غشنا فليس منا." Sere be ga no jamba, an ta gello ya. Hari lafzu tanan, "من غش فليس مني." Sere su an ga na jambe, an ta gellen ke faren ŋa. Muslim da hadise be gandi. Jambaye a do wuro kutiye, an ga do wuro kutiye ŋa, a do na dunte ŋa xo na ken ɲe bebe, a do na saxirun taxu. Donc na ken cankundi baka sono no me naxa, jambaye ɲa litini ti ke su ya. Donc kitira golle su ga de xadi, a go gi jambaye ngoro na noxondi, ke ɲa na kitira golle be ha haramunten go. An ta kaman jirini ho ya ga nta ti latoye baka Allah yi. Donc sumana ŋa na no korosi xadi baka gambaru ŋa, a do mizikinu. A do suge, a ɲa moxon cu su ka humante. Hoho ga ɲa suge ɲagani, a go ɲana ti yokku ɲa i ke da, gambaru ku do mizikinun do kuntananu. A su su ka humante haramunte ɲa noxondi. Donc a wo jidini haramu ya xadi, suge ŋa ne da batte. Gambaru ku do mizikinu ku xanne ŋa xadi, suge ŋa na kari da batte xada, sugu haram parungo da batte. A haramuye ŋa o hillan xotono ken bire ŋa. Kallanken ti, "ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين." A ti soro sorondi, kun ŋa lahawul hadisi, masala sugulanta ho, masala be go soron cugulana, yo ke ɲa teremene katta duya. Yo ke ɲa xobono katta duya, kuni na soron cankundi baka Allah killi xullen maxa, na ɲama ɲa ti tuwaxuya. I na Allah dina ke, i na silamaxun dina, i na ken tigi ti tolen tampo, i go tolen tamba kataye. A ti ku kamanu ya ga xata wi dangani loxondana gani. A saha nan bugu Ibn Mas'ud noxo, ira Ibn Mas'ud ira tirni ke aya yi. A ti kuna ti Allah kebe, tonŋu bati kamanen ta ganta ti Allah, a na do suge ɲa. Aya ke na do suge ɲa. A ti a saha xadi nan bugu Ibn Abbas xa noxo a do Ibn Umar. Donc, Ibn Kasir xa a da ken digaame reti nan bugu Jabir noxo, a do Ikrimata, a do Sa'id bin Zubair, a do Mujahid. Nanti Al Hasan ti ke aya yanqa suge ɲa xibare noxondi, a do gambaru. Donc, annabiya, a do gongo baka gambaru ku do mizikinu ŋa. Donc, a di do jene ŋa, a di su karindi me a digan bane noxondi. فقال صلى الله عليه وسلم, faren ti, "ليكونن من أمتي أقوام." Soro ɲana gellin ke i matonun di, "يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف." رواه البخاري. A ti soro ɲana gellin ke i matonun di, wo jene ŋa, wo ken dagandini, a do harire, a do dolo, a do suge, a do gambaru ŋa, wo kun dagandini. A ti hirru ŋa, hadise ke noxon na alfarju, a na do lawra ɲa. A ti wo lawran dagane mana, wo jene ŋa, i wa dagandini, i wa dagandini, i wa ɲaŋe ŋa, i wa a ɲaŋe ŋa, i wa dagandini, i nta xa saxamono tayi, i nta xa i du korosini tayi hamminta maxa. A di xoy ken ga ɲa, wo dan ke waxatini moxo be, an na jenin kompo ɲa ŋa le siginten ŋo. Donc, an na jenin kompo ɲa ŋa le siginten ŋo. Donc, soron ta xa hari saxamono tayi. Donc, ken ŋo gelli. Hadise ke ga da kebe sabatindi nanti matonu ŋa, yo jene ŋa, yo ken dagandini, a do harire, a do dolo, a do mani xadi, a do gambaru, ko do mizikinu. A ti ke su o dan ke waxati de xadi, sugun kompo i siginten ŋo. Donc, sugun ŋo dabarini no, an ti ni xoy ho a ni halale ŋa ni. Donc, an ti ni xoy a ni halale ŋa ni. A ti ke su gelli ho ŋa, silaminun xonno ŋa, i ga gaɲe ke noxu di, na dabarinde be, i ga hera buru benu kututi, silaminun ŋa, me ku de gi sagandini baka Allah hin ko ŋen maxa, a de go hammini ti dina ke moxo be, a de duna dum pinun ŋa, a ti ke ŋa, o da ke ŋa re gabe gabe ya, i terenkanden po gabe na katta kuɲe, sugu ku a ni a ga do gambaro ko, ke ɲa sababu ya ni an na ku ho gabe ɲi, i nta terenkene katta Qur'ana ayanun ŋa, i nta teren katta hadisun ŋa, i nta teren katta tuwaxun ndigamun ŋa, te amu dina nu, digamu ku benu, i go sariyan kitun ŋa, i go bangandino dangani. Ken biren ŋa hati silamini ho susu ka humante, o no du korosi, kebe go sumen ŋa ga bonondini, walla go sumen ŋa ga naxasini, o no sumen tanga, baka garandigamu maxa, a do nan golli ti garen ŋa. Xoy annabi ga ti sallallahu alaihi wasallam, sere be ga ma garandigamen toxono, a do nan golle tayi, a do sankuntaxu, Allah hajunta di, an ga da yigande kebe toxono, a da an ga da mini ji kebe toxono. Donc, Jabiri kamane da dunga dangana hatangana sumu. An mugun nan cumu, an tarun nan cumu, an ɲaxun nan cumu, an nene nan cumu, baka gare maxa, hado haraminta hinu maxa, an na taxallen tora, an na ken toxono. Darontaxun na ɲan kamma, hado sabatiyen na ɲan kamma. Donc, hangana sumu kota be, hada ngama sumu kota be, kuntaxo nan bano. Keme walla xore ɲagana, Alla ndo dina ke tango.